No, porque esto está empezando y es muy gordo lo que viene, es muy gordo. No hay camas, no hay respiradores. Los recursos de los cementerios municipales están al límite y por tanto tenemos que adoptar la decisión a partir de mañana de no poder seguir enterrando en estas condiciones. Estoy seguro de que conseguiremos el material necesario para poder reabrir lo antes posible.